Şu anda AKP iktidarı, Erdoğan iktidarı nedeniyle Türkiye'de dindar kesimlerin belli bir tatmin duygusu içerisinde olduğunu varsayabiliriz. Ancak AKP'nin ve Erdoğan'ın iktidarı kaybetmesi halinde, ki bu çok da imkansız bir şey değil çünkü çok ciddi bir kriz içerisinde, kaybetmesi halinde doğabilecek travmalardan yararlanabilecekleri kanısındayım. IŞİD ve benzeri Selefi cihatçı yapılanmaların. Dolayısıyla bu mesele çok ciddi bir şekilde Türkiye'nin önünde duruyor bence. Konuşulmasa da, konuşulmak istenmese de. Bir, IŞİD'e katılmış olan insanların, ki bunlar savaşçı olabilir, aileler olabilir ya da onların çocukları, çok sayıda çocuğun doğduğunu biliyoruz. Ya da çok sayıda küçük yaşta çocuğun Irak'ta ve Suriye'de IŞİD'le ebeveynleri tarafından götürüldüğünü biliyoruz. Bunların nasıl bir süreçten geçirileceği, yani buna özellikle aileler ve savaşçılar için söylenen deradikalizasyon, yani radikallikten arındırılma programları konusunda değişik ülkelerde, İslam ülkelerinde ve Batı ülkelerinde genellikle çok başarılı olmayan çalışmalar var ama bir arayış var. Türkiye'de bu konuda ne yapıldığını açıkçası bilmiyorum. Çok ciddi bir çalışma olsaydı herhalde bir şekilde duyardık diye düşünüyorum. Bu yapılmıyor. Ama onun ötesinde daha önemli bir husus, Türkiye'nin siyasi, ekonomik, kültürel zemininin bu tür yapılanmalar için çok bereketli bir alan olduğunu ve her geçen gün daha da böyle bir alana dönüşmekte olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla böyle bir sorun Türkiye'nin önünde çok ciddi bir şekilde duruyor. Ancak bu konuda toplumun herhangi bir kesiminin, devletin içerisindeki ilgili birimlerin, toplumun herhangi bir kesiminin, zaten iyice fonksiyonsuzlaşmış üniversitelerin, bir iki istisnai kişinin gayretlerini saymazsak hemen hemen hiçbir şey yaptığını görmüyorum. Bu çok acınası bir durum. Yarın öbür gün Türkiye çok daha kritik bir süreçten geçerse bu tür yapıların bu kritik ortamlardan istifade etmek için ellerinden geleni yapacaklarını aklımızda tutmamız gerektiği kanısındayım.